Victory sa Tipra Mothani kaisa kwbangma seat twi phaimani. Aboni bisingo bo bahai khe abono achieve khe mankha nini. Bubagrani thansani je khorang abono dopha yachakha, ebong Bubagrani thansani je slogan aro dopha buino thansa wngrwk wngrwk wngwi phaikha, ebong o thansani mokol baino tini bui bai thopokjak tongmano dopha nukha. Chwng kebono rang puisa rwui vote paimani kuno ghotona kwrwi. Chwng thansa wngya khai chwng tamo tamo wngkha, thansa wngkhai chwng tamo mannai, Greater Tipraland manna thangkhai chwng thansa mangnai. Mo kokrokno no chwng pirkha, chwngbo pirkha, Bubagra bo hai kheno pirkha. Ebong abono response rwuino tini borok chwngno vote rwkha, ebong chwng council no absolute majority manwi tini council chaloknani khomota mankha. Haphango phaimani yagulo Tiprasarokni bagwi puila samung tamo wngnai nini? Puila samung se samung hwnwi tongla, karon Tiprarokni halok khub sitra, nwngjaknai twi kwrwi, tongna nok kwrwi, chana mai kwrwi, tamo tong bai se, bithi dukan kwrwi, bebsa kwrwi, kichu kwrwi. Sutrang mo poristiti o borokni bagwi kaisa samung bwtang bai chwng mwthangwi maya hai se. Bini bagwi total package, total planning khai chwng ma goknai. A planning khaima age chwng ADC o thangranai, chwng nainai, 35 bochoro tangwi mo agogwi manliya. Chwng abono kaham khe analysis khlaimani pore, maybe next 1-2 months ni bisingo abono naiwi chwng chini khlaithai tamo, aphuru se chwng master plan khe chwng agoknai.